менің отаным челленджді Қарашілік ауылы Үлгілі ауылынан қабыл алды. Қазақтан алға! Құрметті ауылдастар, ауылдың жастары Қарашілік ауылының. Мынау егеменді еліміздің 30 жылдық мерекесіне өткізіп отқан іс-шаралары қайырлы құтты болсын. Әр оқуды қазақтың жастары жасай берсін. Иллермен ата! Ой, жаратушы ием! Халқымды даласымен сақта, елімді данасымен сақта, тасланды санасымен сақта, сәжінді анасымен сақта, кең даламды өріс-өріс малымен сақта, халқа төнген қауіптен сақта, қайғы қасиеттен сақта, көрші елдің жаман пиғылынан сақта, кесапат ауылдарда сақта. Ой, жаратушы ием! Халқым бауырым бүтін болсын, сар қылмасын, құтылмасын, күніміз ұлысты болсын, еліміз ырысты болсын, ұлы даламыз медет болсын, елбасы бірлікке себеп болсын. Жаратушы жаббар жәмием, бұл батамызды қабыл қылсын Алла. Биіктен көрінесің.